Hei lam patmei tuang kaganv tu kumna laalou khou. Thaureymei 28 tuang aruh 6. Aruh 7, aruh 8. Aruh 6 le aruh 7 tei ganv kalou khou, aruh 8 tei kumna palou khou. Jakob lou thuan zipthauna kapi ban taw put tei lana kamei rui mi tei ningtow taw swna dinglou the. Khoutei kamei rui mi khou tei laengki thau lilouna mi tei Ravguangc khou kat palou the. Ravguangc tuang latkaeng pa patlouna swloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Aniu rui nzianmei, aniu pou, aniu pei, aniu pui, pu tuang ningtow taw suam kaikhunc rui na linglou bammei, suamlou bammei, mi hei tabui khou rui cho ta tei baihmei khou ram mak ge. Ravguangc tuang nzianmei kaikhunc khou nai tipui zaeng khou rui mi hei taanc patmei tuang e. Aniu lung khou rui na patmei pang khou gay liangmei dai liangmei thu tabui tei cho ta the. Aniu lungthu khou naimei nzianmei ta dai liangmei the. Asei hei maansei tuang lung khou, lungthu khou Ravguangc tuang nzianmei nai tipui zaeng khou rui na apui apu khang, apou apei khang kaniw ramzian tei kana sini mei thu amuh ngam mak ge. Nzian e, nzianna bam ni de. Panty khou khat sini amuh lak ge twmei nzianmei naimei paan khou rui asei mi tuang taw hei kaikhunhmei khou nai tipui zaeng khou rui mi tuang taanv ta taanc patmei tuang the. Nzianmei naimei khou tei taanv how pat tuang the. Mi hei love sign the. Nzianmei tuang ni, khudam sa ni ni. Nzianmei tuang lun, lian lungmei tuang the. Mi hei asei guangna bammei khang na rap mak ge. Asei ring bam duhmei na khang na rap mak ge. Aniu pou, aniu pei, aniu puipu, kanei tuang zikchu mathang mathang nung guang twmei khou nganvna mi hei ningtowna bam khang, nzianna bam khang kaikhunhmei rui ta lungmei tuang the. Kumna taw thu mi tuang taw suammei laan patlou kan e ti the. Mi taw khou hyloumei tei pa patlou khou, kum kanei ti thei worship team rui na lu kat khou loumei tuang lu tei kumna aniu tuang special number tei laalou puni. Kum kanei ti thei ai kat khou loumei tuang ravsuai tei laalou kanei ti thei aniu tuang moderator khou kaganv tei kumna tiilou ta puni the. Aniu rui nzianmei aniu pou, aniu pui, ganv thumhmei thu aniu nei zaeng, pui tha aniu pei zaeng ni. Kumna aniu tuang ningtow taw hei Pu Ravguangc, Nac Mpouh, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou Nambi Dimkapmei, Pastor, Nungba Baptist Church, ai rui laan patloumei tuang the. Kumna hyloumei hei pa patlou rey khou, daic liangmei thu kachung bammei hei pa palou rey khou. Hei dammei tei kumna ai pa palou ni the. Kumna na, mi hei, niw sabrammei la kani kumna hei dammei tuang the. Hanmei ganv di thu, kata plak khe kummei tiki, hei dammei tei palou khou. With reverence and fond memory of our loving father, Mister Singbonang Gangmei, son of Dunzei Gangmei, 1917 to 19 December 2010. Katuang taloumei katuang biodata ta kumna zauclou khou, reyliangmei khou, Meitei Rampu, GB, 1949 to 1967. Kaneimei khou, BDC member, 1963 to 1965. Kathumhmei khou tei, Chairman Rungnai Village Authority, 1968 to 1981. Padeihmei khou tei, Chairman NABA, 1978 to 1981. Panguh khou tei, Executive Member ZNU, 1981 to 1983. Charukmei tei, Rangdai Pei Member, 1982 to 1990. Arrange and install. Kasiamhloumei hei kaikhun khatni riangmei nunc di the. Kumna tingmik ruina aruhna chaku December singnei suina kanei. Laanc patloumei khatni kat kuloumei tei Nambi Dimkapmei, Pastor Lungba Baptist Church. Hei tei apou tuang lam the. Manzat biat ta tei, with reverence and fond memory of our loving mother, Mistress Giangziliu Gangmei, wife of Singbonang Gangmei. Puanmei tuang tingmik tei 1925. Theihmei tuang tingmik ruina 18 December 2017. Kabang khou hei damei tei palou khou, a faithful and supportive wife to her husband and family. Kumna arrange swmei tei kaikhun khatni riangmei di the. Kumna laanc patloumei kat kuloumei tei Lungba Pastor di the. Khat piat tu ha, katinmei khat tei nunc palou khou. In loving memory, Mistress Zadinliu Gangmei, wife of Singbonang Gangmei. Puanmei tuang tingkum tei 1912. Theihmei tingmik tei ruina 5 June 1957. A godly wife and doting mother, rest with the Lord Jesus Christ at the age of 45 years. Tau khou hei loumei hei the. Kumna tau thu kat kulouna swalou nimei aram Rangdai worship team karina kumna kat kuloumei tuang lu ta swalou pu tho. Hei, El Shaddai, mei lu swalou the. Hei El Shaddai, ngampririmei Ravguangc, ramh guay ta hei nang rui damclou tuang e. Kaipouc nang khang ramh ti dat khang mak ge. Aniu panty ai simei de. He Jehova, Nisi aniu suang phay, aniu rana, now thei ri ngam lak ge. Poubauhmei sa, guang ri ngan bau nang e. Ri guay ngammei, tei nang pan khou rui e. He Jehova, kadaloumei kaipouc, hei pui ningtow tow ta hei suaihiamlou o. Nang zauc pan rui, nganglou o, gaklou o. Suaihiamlou pu, khou rui gay khang de. Suaihiamlou makmei gaymei tei simei de. He Jehova, sama duangloumeipu, nang mei nunc pan khou bamloumei Ravguangc, nang bamloumei ram gay gaymei kiu e. Gaymei puna, na nunc gaymei sw di. He Jehova, kadaloumei kaipouc, hei pui ningtow tow ta hei suaihiamlou o. Nang zauc pan rui, nganglou o, gaklou o. Suaihiamlou pu, khou rui gaymei de. Suaihiamlou makmei gaymei tei simei de. Tat guloumei lu, swan suina swanloumei khou, Ravguangc na suaihiamloumei sw tho. Poubauhmei zanc khou, mi tuang taw swan hei kat kalouna suaihiammei khou, kalum khou. He ngam pary nimei Ravguangc, nang hymdaihmei, nang ta nthanmei sw diu tho. Sei hei, nang nunzianmei, aniu pou, aniu pei, aniu pu, aniu pui swmei, kaniw ganv thumh tuang ningtow taw swan hei, kaniw ring bammei daw, heikumhmei tuang taanv hei, katow kana nunc guay rui talou du nina, talou kan du nimei tei, kadi numei tei, Pu Ravguangc nang rui sei hei tiguang tangclou the, tinthuilou the, kaipouc. Nang rui swnloumei, nang rui pianloumei tuang taw swan tiswlou o twna, Poubauhmei Ravguangc nang khou mi tuang taw swan hei kat twna nang suaihiammei mi tuang the. Asei khou rui kaipouc, kaikhunc kaguay, khatni lungc guang da nimei tuang nzianmei pou pei puipu tuang zikchu kikta, Pu Ravguangc kin kin nganvna, lungc guang nimei hei zumei guay rui nganvna, mi tuang taw ti hei, kaniw ti hei, ningtowna bam khang, nzianna bam khang, Ringhpouc nang rui kaniw tuang zikchu, kaniw tuang kikta, ring bam duhmei, khatni lungc guang da nimei azuh khou nganvna, he Ringhpouc nang rui suaihiamlou o, na huayney mi tuang the. Kaipouc, mi tuang taw swan hei, nang rui kaikhunmei, katow kana nunc guay lung khou tiilou tina, nang tuang nzianmei tei tiilou tina, nang tuang nzianmei naimei paan khou rui na, nzianmei tuang taanv hei kandihmei guay khou mi hei taanv dauh panmei tuang the. He ringh Ravguangc, nang tuang ramzian hei ati kamna kum dai cho? Nang ramzian ta seimei tuang kaikhunc khou, mi tuang ningtow tow sumna ram mak ge. Kaipouc nang tuang nzianmei tei tingsaeng khang kaikhunhmei guay tuang panty khou ni tiilou o twna huayneymei tuang the. Asei nzianmei puipu poupei rui na kaniw ta hei ti kam nzianloumei tei, kaniw ni amuh ngam makna, heikummei nzianmei tuang taanv taloumei hei, mi na hamh mana guang damei tuang kaganv guay khatni, Ravguangc le nang tuang nzianmei tuang taanv hei buna taanv patna bam khang, ringhpouc nang rui kaikhunhmei guay ta suaihiamlou pw tho twna huayneymei tuang the. Nang tuang ramzian tei taw ni tingsaeng kaikhunhmei guay khou ringhpouc nang rui tiilou pw tho, suaihiamlou pw tho twna nzianmei Ravguangc, kanganv makmei ramzian, kasaeng kadat, kakau kathuk, phaeng tang, ndat tang kamumei Ravguangc nang tuang ramzian ta taw khou rui thauna mi tuang kaikhunc kaguayna khou tingsaeng khang naina bam khang nang rui tiilou pw o, suaihiamlou pw tho twna Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou mi tuang taw suam hei kat tualouna kaikhunhmei khang ni suaihiamneymei tuang the. Jisu zanc khou rui. Amen. Ai he, taw thu aniu bam thu tei, kumna zaeng zaeng na nang di na khou program timei thangc kumna thangc tei takei na khang the.